Na hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhamaddesaṃ. Na hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho dhammo uppajjati, na hetupaccayā dve. Hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhamaddesaṃ. Hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho dhammo uppajjati, nādhipatipaccayā. Na hetupaccayā na hetuyā dve, na tiriyā nava. Na pubbejāte nava, na pacchājāte nava, na assavane nava, na kamme tīṇi, na vipāke nava. Na jātiṃ ekaṃ, na maggaṃ ekaṃ, na vippamuttiṃ ekaṃ. Hetupaccayā na tiriyā nava, na hetupaccayā ārammaṇe dve. Hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho dhammo hetussa dukkhaṃ adukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhassa dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho dhammo hetussa adukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo nava. Hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho dhammo adukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati sahajātādhipati tīṇi. Na hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho dhammo na hetussa adukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati sahajātādhipati tīṇi. Hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho ca sahetu adukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho ca dhammā hetussa adukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati tīṇi. Hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho dhammo hetussa adukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo nava āsevanapaccayena paccayo nava. Na hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho dhammo na hetussa adukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhassa dhammassa kammapaccayena paccayo tīṇi. Hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho dhammo hetussa adukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhassa dhammassa vipākapaccayena paccayo nava. Avigatapaccayo paccayo nava. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava. Adhipatiyā nava anantare nava samanantare nava sahajāte nava. Aññamaññe nava nicce nava upanicce nava āsevane nava kamme tīṇi. Vipāke nava āhāre tīṇi indriye nava jhāne tīṇi magge nava. Sampayutte nava atthiyā nava anatthiyā nava vigate nava avigate nava. Hetvā dukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddho dhammo hetussa adukkhaṃ pāturakkhayaṃ vinayantaṃ uddhassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi na hetupaccayā ārammaṇe nava. Hetuṃ vipākaṃ dhammaṃ paṭicca hetuvipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ vipākaṃ dhammaṃ paṭicca na hetuvipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ vipākaṃ dhammaṃ paṭicca hetuvipāko ca na hetuvipāko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetuṃ vipākaṃ dhammaṃ paṭicca na hetuvipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuvipākassa nahetuvipākassa dhammapaṭicca. Hetuvipāko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, dutiyā nava, anantare nava, tadanantare nava. Sahajāte nava, iddhābhite nava, niṭṭhite nava, upanīte nava. Purejāte nava, kamme nava, vipāke nava, āhāre nava, indriye nava. Jhāne nava, magge nava, sampayutte nava. Vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā nava, vigatā nava, avigatā nava. Nahetuvipākadhammapaṭicca. Nahetuvipāko dhammo uppajjati nahetupaccayā. Hetuvipākadhammapaṭicca. Hetuvipāko dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Na hetuyā ekā, na dutiyā nava, na purejāte nava, na pacchājāte nava, na asaṃvate nava, na jhāne ekaṃ. Na magge ekaṃ, na vippayutte nava. Hetupaccayā na dutiyā nava, na hetupaccayā, ārammaṇe ekaṃ. Hetuvipāko dhammo hetussa vipākassa dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Hetuvipāko dhammo hetussa vipākassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Na hetuvipāko dhammo na hetussa vipākassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Hetuvipāko ca nahetuvipāko ca dhammā hetussa vipākassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Hetuvipāko dhammo hetussa vipākassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo tīṇi. Hetuvipāko dhammo hetussa vipākassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Hetuvipāko dhammo na hetussa vipākassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo. Hetuvipāko dhammo hetussa vipākassa ca nahetussa vipākassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Na hetuvipāko dhammo na hetussa vipākassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Na hetuvipāko dhammo na hetussa vipākassa dhammassa kammapaccayena paccayo tīṇi. Hetuvipāko dhammo hetussa vipākassa dhammassa vipākapaccayena paccayo nava. Na hetuvipāko dhammo na hetussa vipākassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, dutiyā cha anantare nava, tadanantare nava. Sahajāte nava, iddhābhite nava, niṭṭhite nava, upanīte nava, kamme tīṇi, vipāke nava, āhāre tīṇi, indriye nava, jhāne tīṇi, magge nava, sampayutte atthiyā natthiyā vigate avigate nava. Hetuvipāko dhammo hetussa vipākassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetuyā nava, na ārammaṇe nava, Hetupaccayaṃ ārammaṇi tīṇi, nahetupaccayaṃ ārammaṇi nava. Hetu vipākadhammadhammaṃ paṭicca. Hetu vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Hetu vipākadhammadhammaṃ paṭicca. Nahetu vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Hetu vipākadhammadhammaṃ paṭicca. Hetu vipākadhammadhammo ca nahetu vipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ. Nahetu vipākadhammadhammaṃ paṭicca. Nahetu vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayaṃ tīṇi. Hetu vipākadhammadhamme ca nahetu vipākadhammadhamme ca dhammaṃ paṭicca. Hetu vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayaṃ tīṇi. Hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava. Kamme nava āhāre nava indriye nava jhāne nava. Magge nava sampayutte nava. Vippayutte atthi anatthi nava vigate nava avigate nava. Nahetu vipākadhammadhammaṃ paṭicca. Hetu vipākadhammadhammo uppajjati nahetupaccayaṃ. Hetu vipākadhammadhammaṃ paṭicca. Hetu vipākadhammadhammo uppajjati naadhipatipaccayaṃ nava. Hetu vipākadhammadhammaṃ paṭicca. Hetu vipākadhammadhammo uppajjati napurejātapaccayaṃ nava. Napacchājātapaccayaṃ nava nāsevanapaccayaṃ nava. Hetu vipākadhammadhammaṃ paṭicca. Nahetu vipākadhammadhammo uppajjati nakammapaccayaṃ. Nahetu vipākadhammadhammaṃ paṭicca. Nahetu vipākadhammadhammo uppajjati nakammapaccayaṃ. Hetu vipākadhammadhamme ca nahetu vipākadhammadhamme ca dhammaṃ paṭicca. Nahetu vipākadhammadhammo uppajjati nakammapaccayaṃ. Nahetuyā ekā nādhipatiyā nava. Napurejāte nava napacchājāte nava. Nāsevane nava nakamme tīṇi navipāke nava navippayutte nava. Hetu neva vipāka navipākadhammadhammo hetuñca neva vipāka navipākadhammadhammañca hetupaccayena paccayo tīṇi. Hetu neva vipāka navipākadhammadhammo hetuñca neva vipāka navipākadhammadhammañca adhipatipaccayena paccayo sahajātādhipati tīṇi. Nahetu neva vipāka navipākadhammadhammo nahetuñca neva vipāka navipākadhammadhammañca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati tīṇi. Nahetu neva vipāka navipākadhammadhammo nahetuñca neva vipāka navipākadhammadhammañca purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ tīṇi. Hetu neva vipāka navipākadhammadhammo nahetuñca neva vipāka navipākadhammadhammañca pacchājātapaccayena paccayo. Nahetu neva vipāka navipākadhammadhammo nahetuñca neva vipāka navipākadhammadhammañca pacchājātapaccayena paccayo. Hetu neva vipāka navipākadhammadhammo ca Na hetu neva vipāka navipākadhammadhammo ca. Na hetu ca neva vipāka navipākadhammadhammassa paccayasānapaccayenapaccayo. Ādavanapaccayenapaccayo nava. Na hetu neva vipāka navipākadhammadhammo. Na hetu ca neva vipāka navipākadhammadhammassa kammapaccayenapaccayo tīṇi. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava dutiyā ca anantare nava. Samanantare nava sahajāte nava aññamaññe nava nette nava upanissaye nava. Purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi ādavane nava. Kamme tīṇi āhāre tīṇi indriye nava jhāne tīṇi magge nava. Sampayutte nava vippayutte pañca atthiyā nava sattiyā nava vigate nava avigate nava. Hetu neva vipāka navipākadhammadhammo. Hetu ca neva vipāka navipākadhammadhammassa ārammaṇapaccayenapaccayo. Sahajātapaccayenapaccayo upanissayapaccayenapaccayo. Hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava. Hetupaccayā ca ārammaṇe tīṇi nahetupaccayā ārammaṇe nava. Hetuṃ upādinnupādiyaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetu upādinnupādiyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nahetu upādinnupādiyaṃ dhammaṃ paṭicca. Nahetu upādinnupādiyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetu upādinnupādiye ca nahetu upādinnupādiye ca dhammaṃ paṭicca. Hetu upādinnupādiyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava ārammaṇe nava anantare samanantare kamme vipāke avigate nava. Nahetu upādinnupādiyaṃ dhammaṃ paṭicca. Nahetu upādinnupādiyo dhammo uppajjati nahetupaccayā. Hetu upādinnupādiyaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetu upādinnupādiyo dhammo uppajjati nārammaṇapaccayā. Nahetu upādinnupādiyaṃ dhammaṃ paṭicca. Nahetu upādinnupādiyo dhammo uppajjati nārammaṇapaccayā. Hetu upādinnupādiye ca nahetu upādinnupādiye ca dhammaṃ paṭicca. Nahetu upādinnupādiyo dhammo uppajjati nārammaṇapaccayā. Hetu upādinnupādiyaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetu upādinnupādiyo dhammo uppajjati nādhipatipaccayā nava. Nahetu upādinnupādiyaṃ dhammaṃ paṭicca. Nahetu upādinnupādiyo dhammo uppajjati navipākapaccayā naāhārapaccayā. Nahetuyā ekaṃ naārammaṇe tīṇi nadutiyā nava naanantare tīṇi. Nasamanantare tīṇi naaññamaññe tīṇi naupanissare tīṇi napurejāte nava. Napacchājāte nava. Naādavane nava navipāke ekaṃ naāhāre ekaṃ naindriye ekaṃ. Najhāne ekaṃ namagge ekaṃ. Nasampayutte tīṇi navippayutte tīṇi noanantiyā tīṇi novigate tīṇi. Hetupaccayā ca ārammaṇe tīṇi nahetupaccayā ārammaṇe ekaṃ. Hetuppattiduppattiyā dhammo, hetuṃ uppādiruppādiyā ca dhammatā, hetupaccayena paccayo hoti. Hetuppādiruppādiyo dhammo, hetuṃ uppādiruppādiyā ca dhammatā, ārammaṇapaccayena paccayo hoti. Na hetuppādiruppādiyo dhammo, na hetuṃ uppādiruppādiyā ca dhammatā, ārammaṇapaccayena paccayo hoti. Hetuppādiruppādiyo ca nahetuppādiruppādiyo ca dhammā, hetuṃ uppādiruppādiyā ca dhammatā, ārammaṇapaccayena paccayo hoti. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava, nantare nava, nantare nāgate nava. Iññapiññe diṭṭhi uppāddiṭṭhi nava. Purejātake nikkāme nava. Purejātake tīṇi, pacchājātake tīṇi, kamme tīṇi, vipāke nava. Āhāre tīṇi, indriye nava. Jhāne tīṇi, magge nava, sampayutte nava. Vippayutte pañca. Atthiyā nava, natthiyā nava, vigate nava, avigate nava. Hetuppādiruppādiyo dhammo, hetuṃ uppādiruppādiyā ca dhammatā, ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, uppāddiṭṭhiyāpaccayena paccayo hoti. Na hetuppādiruppādiyo dhammo, na hetuṃ uppādiruppādiyā ca dhammatā, ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, uppāddiṭṭhiyāpaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Na hetuyā nava, na ārammaṇe nava, na dvatiyā nava. Hetupaccayā ārammaṇe tīṇi, na hetupaccayā ārammaṇe nava. Hetuṃ uppādiruppādiyā samāpatti ca. Hetunuppādiruppādiyo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Na hetunuppādiruppādiyā samāpatti ca. Na hetunuppādiruppādiyo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Hetunuppādiruppādiyā ca nahetunuppādiruppādiyā ca samāpatti ca. Hetunuppādiruppādiyo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, dvatiyā nava. Nantare nava, nantare nava, sahajāte nava, iññapiññe nava, nissaye nava. Upanissaye nava, purejāte nava. Āsevane nava, kamme nava, vipāke ekaṃ, āhāre nava, indriye nava. Sampayutte nava, vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā nava, vigate nava, avigate nava. Na hetunuppādiruppādiyā samāpatti ca. Na hetunuppādiruppādiyo dhammo uppajjati, na hetupaccayā dve. Hetunuppādiruppādiyā samāpatti ca. Na hetunuppādiruppādiyo dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Na hetunuppādiruppādiyā samāpatti ca. Na hetunuppādiruppādiyo dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Hetunuppādiruppādiyā ca nahetunuppādiruppādiyā ca samāpatti ca. Na hetunuppādiruppādiyo dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā. āraṇīyāni tīṇi. Na purisadena vā, na pisācadena vā, na devatāya vā, na kammeni, na vipākena vā, na ādikaṃ, na indriyekaṃ, na jhānekaṃ, na maggekaṃ, na sampayuttetīni, na vippayuttetīni, no natthidātīni, no vigatetīni. Hetupaccayaṃ cha ārammaṇi tīṇi, na hetupaccayaṃ ārammaṇi dve. Hetūnupādinupādāyo dhammo, hetuñca anupādinupādāyassa dhammassa hetupacchedapaccayo tīṇi. Hetūnupādinupādāyo dhammo, hetuñca anupādinupādāyassa dhammassa ārammaṇapacchedapaccayo tīṇi. Na hetūnupādinupādāyo dhammo, na hetuñca anupādinupādāyassa dhammassa ārammaṇapacchedapaccayo nava. Hetūnupādinupādāyo dhammo, hetuñca anupādinupādāyassa dhammassa adhipatipacchedapaccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati tīṇi. Na hetūnupādinupādāyo dhammo, na hetuñca anupādinupādāyassa dhammassa adhipatipacchedapaccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati nava. Hetūnupādinupādāyo dhammo, hetuñca anupādinupādāyassa dhammassa upanissayapacchedapaccayo. Ārammaṇūpanissayo, tatrūpanissayo, pakatūpanissayo. Na hetūnupādinupādāyo dhammo, na hetuñca anupādinupādāyassa dhammassa purejātapacchedapaccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ tīṇi. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, dutiyā nava, anantare nava. Samanantare sahajāte ārammaṇe nissaye upanissaye nava. Purejāte tīṇi, pacchājāte tīṇi. Āsevane nava, kamme tīṇi, āhāre tīṇi, indriye nava. Jhāne tīṇi, magge nava, sampayutte nava, vippayutte tīṇi, atthiyā nava, natthiyā nava, vigate nava, avigate nava. Hetūnupādinupādāyo dhammo, hetuñca anupādinupādāyassa dhammassa ārammaṇapacchedapaccayo. Sahajātapacchedapaccayo, upanissayapacchedapaccayo. Hetuyā nava, ārammaṇe nava. Hetupaccayattha ārammaṇe tīṇi, na hetupaccayā ārammaṇe nava. Hetuṃ anupādinanupādāyaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetūnupādinanupādāyo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Na hetūnupādinanupādāyaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetūnupādinanupādāyo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Hetūnupādinanupādāyañca na hetūnupādinanupādāyañca dhammaṃ paṭicca. Hetūnupādinanupādāyo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, dutiyā nava, anantare samanantare sahajāte ārammaṇe nissaye upanissaye purejāte nava, avigate nava. Hetuṃ anupādinanupādāyaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetūnupādinanupādāyo dhammo uppajjati, nādhipatipaccayā. Hetūnupādinanupādāyaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunupaṭṭhānanuppanno dhammo uppajjati, na adhipati paccayo. Na hetunupaṭṭhānanupaṭṭhānā dhammapaṭicca. Na hetunupaṭṭhānanuppanno dhammo uppajjati, na adhipati paccayo. Na hetunupaṭṭhānanuppattiyā dhammapaṭicca. Hetunupaṭṭhānanuppanno dhammo uppajjati, na adhipati paccayo. Hetunupaṭṭhānanuppattiyā ca ahetunupaṭṭhānanuppattiyā ca dhammapaṭicca. Hetunupaṭṭhānanuppanno dhammo uppajjati, na adhipati paccayo. Neva saccakāmī na paccayagāmī dhammapaṭicca. Neva saccakāmī na paccayagāmī dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Neva saccakāmī na paccayagāmī khamati ca, neva saccakāmī na paccayagāmī cetanā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ kutusamuṭṭhānaṃ ekampabhūtaṃ. Asaccakāmī dhammapaṭicca, asaccakāmī dhammo uppajjati, na vipākapaccayo. Na āhārapaccayo, na indriyapaccayo, na jhānapaccayo. Na maggapaccayo, na sampayuttapaccayo. Na vippayuttapaccayo, no natthipaccayo, no vigatapaccayo. Na hetuyā dvena ārammaṇapaccayā, na dutiyā jhānānantarena samanantarapaccayā. Na ekasmiṃ jhāne upanissayapaccayo, na purejātasattā, na pacchājātasattā. Na āsavalesattā, na kammadiṭṭhī, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ. Na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayuttapaccayo, na vippayuttadiṭṭhī, no natthidānapaccayā, no vigatapaccayo. Hetupaccayā na ārammaṇapaccayā, na dutiyā jhānānantarena, na samanantarapaccayā. Na ekasmiṃ jhāne upanissayā, na purejātasattā, na pacchājātasattā, na āsavalesattā. Na kamme ekaṃ, na vipāke nava, na sampayuttapaccayā, no vigatapaccayo. Asaccakāmī dhammapaccayā, asaccakāmī dhammo uppajjati, hetupaccayā. Asaccakāmī ekaṃ khandhapaccayā, dve khandhā, dve khandhapaccayā, dve khandhā. Asaccakāmī dhammapaccayā, neva saccakāmī na paccayagāmī dhammo uppajjati, hetupaccayā. Asaccakāmī khandhapaccayā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Asaccakāmī dhammapaccayā, asaccakāmī ca neva saccakāmī na paccayagāmī ca dhammā uppajjanti, hetupaccayā. Asaccakāmī ekaṃ khandhapaccayā, dve khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Neva saccakāmī na paccayagāmī dhammapaccayā. Neva saccakāmī na paccayagāmī dhammo uppajjati, hetupaccayā. Neva saccakāmī na paccayagāmī ekaṃ khandhapaccayā, dve khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Paṭinandikamāne khandhapaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā. Ekampabhūtapaccayā vatthupaccayā, neva saccakāmī na paccayagāmī khandhā. Neva saccakāmī na paccayagāmī dhammapaccayā, asaccakāmī dhammo uppajjati, hetupaccayā. Āseyagāmī dhammo uppajjati, hetupaccayaṃ, vatthupaccaya, āseyagāmī khandhā. Nivāsayagāmī, nāpacayagāmī, dhammapaccaya. Āseyagāmī ca nivāsayagāmī ca nāpacayagāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccaya āseyagāmī khandhā brahmabhūtipaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nivāsayagāmī nāpacayagāmī dhammapaccayā. Pacayagāmī ca nivāsayagāmī nāpacayagāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccaya pacayagāmī khandhā brahmabhūtipaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āseyagāmī ca nivāsayagāmī nāpacayagāmī ca dhammapaccayā. Āseyagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Āseyagāmī ekakkhandhassa vatthukapaccayā evakkhandhā dvikhandhi. Āseyagāmī ca nivāsayagāmī nāpacayagāmī ca dhammapaccayā. Nivāsayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Āseyagāmī khandhe ca brahmabhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āseyagāmī ca nivāsayagāmī nāpacayagāmī ca dhammapaccayā. Āseyagāmī ca nivāsayagāmī nāpacayagāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ekakkhandhe ca vatthukapaccayā evakkhandhā dvikhandhi. Āseyagāmī khandhe ca brahmabhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Pacayagāmī ca nivāsayagāmī nāpacayagāmī ca dhammapaccayā pacayagāmī dhammo hoti. Āseyagāmī dhammapaccayā āseyagāmī dhammo uppajjati anantarapaccayā. Samanantarapaccayā sahajātapaccayā tīṇi. Āseyagāmī dhammapaccayā āseyagāmī dhammo hoti. Nivāsayagāmī nāpacayagāmī dhammapaccayā. Nivāsayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Nivāsayagāmī nāpacayagāmī ekakkhandhapaccayā evakkhandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dvikhandhi. Paṭinandikkhaṇe ādinnadaṭṭhānaṃ ekaṃ brahmabhūtaṃ. Cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā. Nivāsayagāmī nāpacayagāmī dhammapaccayā āseyagāmī dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Āseyagāmī dhammapaccayā apacayagāmī dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā. Āsevanapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā. Indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā. Sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayo vigatapaccayā avigatapaccayā. Hetuyā tattha rasā ārammaṇe tattha ṭhitiyā tattha rasā. Anantare ceva anantare tattha sahajāte saraṇaṃ. Upanīte tattha purejāte tattha antevāse tattha dhamme tattha rataṃ. Vipāke āhāre tattha rataṃ, indriye jhāne magge tattha rataṃ. Sampayutte tattha vippayutte tattha rataṃ. Atthiyā tattha rataṃ, natthiyā tattha vigatè tattha avigatè tattha rataṃ. Ācayagāmiṃ dhammapaccayā, ācayagāmī dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchātaghate uddhaccataghate khaṇe paccayavinayattaghato uddhaccattaghato moho. Nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammapaccayā. Nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ ekaṃ khaṇaṃ paccayabhiyogaṇā cittasamuṭṭhānañca arūpaṃ dukkhanti. Ahetukaṃ parittaṃ dukkhanti. Ādiññaṃ taṇhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ. Kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ paccayā ahetukaṃ nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ khaṇaṃ. Nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammapaccayā. Ācayagāmiṃ dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā vicikicchātaghato uddhaccattaghato moho. Ācayagāmiñca nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiñca dhammapaccayā. Ācayagāmiṃ dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchātaghate uddhaccattagate khaṇe ca vatthuñca paccayā vicikicchātaghato uddhaccattaghato moho. Ācayagāmiṃ dhammapaccayā nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammo uppajjati na āhārapaccayā. Ācayagāmiṃ dhammapaccayā ācayagāmiṃ dhammo uppajjati na adhipatipaccayāti. Pacayagāmiṃ dhammapaccayā pacayagāmiṃ dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Pacayagāmiṃ khaṇe paccayā pacayagāmiṃ adhipati. Nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammapaccayā. Nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Ādiññaṃ taṇhānaṃ cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ. Kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ paccayā nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ khaṇaṃ. Nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammapaccayā. Ācayagāmiṃ dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Vatthuṃ paccayā ācayagāmiṃ khaṇaṃ. Nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammapaccayā. Pacayagāmiṃ dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Vatthuṃ paccayā apacayagāmiṃ adhipati. Nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammapaccayā. Ācayagāmiñca nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiñca dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Vatthuṃ paccayā ācayagāmiṃ khaṇaṃ, mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ arūpaṃ. Ācayagāmiṃ ca nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ ca dhammavicayā. Ācayagāmī dhammo uppajjati nādhipati paccayā. Ācayagāmiṃ khandhe ca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā dve khandhe. Ācayagāmiṃ ca nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ ca dhammavicayā. Nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ dhammo uppajjati nādhipati paccayā. Ācayagāmiṃ khandhe ca mahābodhi ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ācayagāmiṃ ca nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ ca dhammavicayā. Ācayagāmiṃ ca nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ ca dhammā uppajjanti nādhipati paccayā. Ācayagāmiṃ khandhe ca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā dve khandhe. Ācayagāmiṃ khandhe ca mahābodhi ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Pacchāgāmiṃ ca nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ ca dhammavicayā. Pacchāgāmī dhammo uppajjati nādhipati paccayā. Pacchāgāmiṃ khandhe ca vatthuṃ ca paccayā pacchāgāmādhipati. Nānantarapaccayā nānantarānantarapaccayā. Nāññaññapaccayā. Nāupanissayapaccayā nāpurejātapaccayā nāpacchājātapaccayā. Ācayagāmiṃ dhammavicayā pacchāgāmī dhammo uppajjati nādivantapaccayā tīṇi. Pacchāgāmiṃ dhammavicayā nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmī dhammo uppajjati nādivantapaccayā. Pacchāgāmiṃ khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ dhammavicayā. Nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmī dhammo uppajjati nādivantapaccayā. Ādiccakhandhānaṃ cakkhāyānaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ. Kāyāyānaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ paccayā nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ khandhā. Nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ dhammavicayā. Ācayagāmī dhammo uppajjati nādivantapaccayā vatthuṃ paccayā ācayagāmiṃ khandhā. Nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ dhammavicayā. Ācayagāmiṃ ca nivācayagāmiṃ ca pacchāgāmiṃ ca dhammā uppajjanti nādivantapaccayā. Vatthuṃ paccayā ācayagāmiṃ khandhā mahābodhi paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ācayagāmiṃ